So wöi nasa cerero. Khönia khöda. Harga diri da'ö sai khöra begitu ba ina tumbu bawa. Ai. Alau sai khöu ba lau möi ba gura. Mane sai. Na möi ira ba fasa. Awai nia sekali. Lö latau barang. Ihalada. Ya'u, luru. Lasofani, au ba sakila. Ba iwa bisa sama bai. Oh, iwa hurui sakila. Ana mahale. Mana umala mahau, balai no, patma mahau. Aku harga diri, malah. Ihuma. Lau lima no. Lö latau. Padahal lö la'ila sebenarnya. Cuma mawa da'önia fasa da'ö ai, oi. Ya, dania khöra öli. A'u, misalnya, 10.000 sakit, ba 50.000 sakit, ba kufa, 10.000. Mumi ra woli HP dania bagus tuli. Ba. Ya, ira khö ai, ya, faigi fefu. Lau, cucuku setengah ya, ya. Langsung sofu mania dia. Ma, ai, ya, bisa hari dania apa pun lagi. Lah, faris. Ba ujung-ujungnya dania ulia. HP Nokia. Beuh, hana harga diri. Lau, lö latau barang sebenarnya. Cukup, no, ai, bisa sejuta. No, iya, mau, ya, lagi balik, ba, mau kefir, ba, mama, ba. Mama, ai. Mama, kobi-kobi. Mama, gitu. Mau kefir, lalu ini ya, kefir. Oh, iya. Tapi bobo ira, lu manawar sebenarnya ai kefir. Apa sih bakal? Lö latau sebenarnya murah usah sebenarnya, ba fasa-fasa. Cuman, ya, kada. Lö lagi dua tahun mana harga diri tidak, wani. Kalau harga diri pun macam-macam ni. Ya, ni ono lihat lah. Ibu, ni ya sebenarnya. Aduh, kayu-kayunya sama-sama. Aduh, kayu-kayu. Nah, buruan, ala manfaat kui. Aduh, ya semana. Apalagi Esa. Delapan muah. Nah, ini tahu kui. Nah, si mai labu bai, labu memang harga mahal-mahal. Pada di labu, ya, aku delapan muah. Aduh, aduh, ya itu, aduh, ya itu, ya si mana, ya murid apa muah, si lumangila, itawar man. Ini main hau harga, ini main 7.000, masih nana 7.000, lo, lo, ya.